20 heures awe. Mbi bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain ti Be Afrika. E londo na sese ti Bangui, e gue na ya ti kete kodro, mbi bara ala kue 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 kue, na ya ti 16 préfectures kue, na ya ti 179 communes. Mbi bara azo ti monde rural. Mbi bara ajeunesse ti Centrafrique so ala mingi mingi mingi. Fadeso ala kue agi na devant ti tablette ou smartphone ou ordinateur ti ala. Ambeni ayeke za ni na ndö ti écran géant. Ambeni so ala yeke na temps mingi titene ala baa ape, ala yeke baa en différé. Ambeni mingi fadeso ayeke za ni na ndö ti clé USB, ayeke partager ni mingi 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 na ya ti kodro so ayeke nzoni mingi. Révolution ni laa acommencé awe so. Mbi bara acentrafricain ti monde entier. E commencé na Afrique, Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Afrique du Sud, Afrique du Nord, Afrique ndo kue e bara ala daa. Mo centrafricain so mo yeke na Poto wala na Europe, Union européenne, e bara mo. Mo so mo yeke na mbage ti Russie, e bara mo. E londo e si na mbage ti achinois na ajaponais. Mbi bara ala kâ kue, ala so ayeke na Corée, Corée du Nord wala Corée du Sud. Mbi bara a-ita ti mbi so kue ayeke na mbage ti Amérique, Amérique du Nord, Canada, Amérique latine. Mbi bara azo so ayeke na kodro sese ti a-ita ti e ti Golfe, a-Arabe ti munzu, na Maka, ndo so kue centrafricain ayeke daa. Mbi bara ala, mbi bara acentrafricain ti monde entier. Ala hinga laso e li na ya ti tome 2 so e iri ni atene ayeke héritage ti Forum ti Bangui. Parce que lani tongana akpale aga ngbii, kpale ni ahunzi ape, amu gouvernement ti transition aza na ti Djotodia na Nicolas Tiangaye titene ala sara kue si siriri aga, Seleka akiri na ya ti da ti ala, Anti-Balaka aussi akiri na ya ti da ti ala titene siriri aga. Ague ngbii asi na lege ni ape, araté. Fadeso e wara mbeni ngangu wali, Madame Samba Panza Catherine, so lo kue lo ga, lo tara lege ni na ya ti transition. Aprolonger mandat ti lo deux fois titene lo régler problème ti l'armée nationale, lo régler problème ti DDR, lo régler problème ti rapatriement. Kue amarché ape. Mais ngangu ye so lo sara titene lo hon, lo sara kota forum so airi atene Forum ti Bangui. Ague na ya ti akete akodro kue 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 kue, ama go ti azo. Fadeso amu yanga ti ala oko oko oko, aga sara kota bongbi ni na Bangui ge. Na ya ti bongbi so asigi na arésolution. Arésolution ni ayeke tongana 600, presque 650 résolutions. So atene bon, mo so tongana mo mu kodro ande, fade gi na résolution 600 et quelques so, ni laa si e yeke gue na ni. Donc arésolution so ayeke titene zo so amu kodro lani na 2016, fade lo yeke suivre ni ngbii jusqu'à ayeke hunzi na 3 ans ape, ayeke hunzi na 4 ans ape, ayeke hunzi na 5 ans ape. Ayeke ye so ayeke kota recommandation. Arecommandation so a englober arecommandation ti adialogue o, adialogue politique inclusif o, agrand débat o, aye so kue Centrafrique awara ni tongana kpale, condensé ni laa asara si aza na ya ti Forum ti Bangui titene tono mo so mo mu kodro awe, gi ni laa mo yeke suivre ni jusqu'à titene mo épuiser aforum ni so kue, arecommandation. Fade na poko ti recommandation so siriri adoit titene aga na kodro. Ni laa na le 30 mars 2016, Catherine Samba Panza apromulguer kota mama ndia ti e so ayeke première résolution effective ti Forum de Bangui laa. Donc ayeke mama ndia, tongana mama ndia apromulguer ni awe, donc e wara lani fini constitution awe. Et fini constitution so Ni laa aza na sese titene e leke na kodro, e commencer ti za zo so amu mbata ti gbia ni lani. Fade constitution atene il faut lo za e so a iri atene a-institution républicaine na place. Tongana Haut Conseil de la communication ti transition adoit ti annuler ni, asigi na fini Haut Conseil normal, a annuler Haute Cour de la justice ti transition, asigi na mbeni fini Haute Cour de la justice, Cour constitutionnelle de la transition, il faut abalayer ni. Donc a-institution oko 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 so adoit ti za fini ni. Et puis e yeke wara ande mbeni kota fini institution so atene iri ni ayeke Sénat. Mais constitution atene tongana manière ti zango ni ayeke ape, fade ayeke za ande gbandagba. Et puis na mbeni nouveauté so si e baa na ya ti constitution atene il faut asara élection municipale. Hein? Baa aye so kue so ayeke ngangu ti lengo démocratie na ya ti kodro ti e titene e tomba yere, e tomba bera, e vivre na kodro ti e, e doit titene e pika kate ti e que e yeke vivre na kodro ti e bien, tongaso ambeni azo ayeke vivre na kodro ti ala. Bon, kozo si fade e li ande na ya ti tome 2 so, laso ande thème ni atene, na ya ti thème ni atene la patrie a besoin de tous ses enfants où ils se trouvent. So atene, tënë so e yeke tene ande laso atene kodro ti e aye amolenge ti lo kue. Et puis lo yeke na besoin titene amolenge ti lo kue, ndo so ala yeke daa wala ala yeke na Bangui, na kodro nde nde, kodro ni a iri ala, kodro ni aye titene e kue e mu maboko oko titene e leke kodro ti e. Baa thème ti laso laa. Mais kozo si e commencer titene e li na ya ti thème ni, fade e yeke kiri na tënë ti Covid-19. Covid-19 ni ayeke gue encore gongo na nduzu, ade ti kiri na poko ape. E ma aussi na ya ti radio atene na France, na États-Unis, na Chine, na ambeni akodro, maladie ni so kue ague gongo na nduzu. Ti e ni ahon na nduzu ngangu. Ahon 3000 même na 700 awe ti azo so si atesté ala. Mais azo so atesté ala ape, e pense que nombre ti ala ayeke mingi. Ngbanga ti e ge e yeke kpe tere ape. Mbi tene tënë so na ala mingi. Mbi tene ala ma tënë so gbia ti kodro ayeke tene na ya ti radio. Ala ma tënë so ministre ti santé, docteur Somse, ayeke tene na ala na ya ti radio. Ala ma tënë so achef ti kodro so ayeke mu akapita, ayeke mu na ala mégaphone, ala yeke tambula na ya ti akete kodro na Bangui, na province, titene atene tënë na ala titene ala yu masque na hon ti ala, ala sukula maboko ti ala, ala kpe ndia titene ala duti tere ti tere nduru ape. Il faut brasa oko, 1 mètre oko, même 2 mètres. Il faut ala duti na mbeni place ti bongbi so li ti ala hon 15 pepe. Tongana ala gue na da ti Nzapa so azi yanga ni na ala awe, il faut ala duti brasa oko oko na milieu ti ala, et puis ala yu masque si ala gue ala voro Nzapa. Tongana ala ye ti gue na marché, ala ye ti li na marché, ala sukula maboko ti ala. Sigingo ti ala marché, ala sukula maboko ti ala. Gongo na yanga da, ala sukula maboko ti ala. Mais ti laso mbi ti tene na ala que malade ti coronavirus so ayeke malade ti respiration, ti wungo ni, ayeke grippe. Tongana amu mo so, amicrobe ni, avirus ni so, ala yeke duti na lege ti go ti mo. Ala yeke li na mbage ti yanga ti mo. Ayeke li na hon ti mo. Ayeke li na le ti mo. Si ala gue ngba aduti na gorge ti mo ge. Ala yeke du para ti ala, ala yeke du gbani gbani na gorge ti mo gi awe. Si fadeso ala yeke descend na ya ti poumon ti mo. Tongana ala yeke descend na ya ti poumon ti mo, ala gue ti te oxygène. Pupu so Nzapa amu ni titene e wu so. Tongana ala yeke te oxygène ni, nombre ti oxygène ayeke diminuer. Tongana nombre ti oxygène adiminuer, mene ti mo so be ti mo laa ayeke pusu mene titene mene ti mo ague na ya ti fufu ti mo kâ, so ayeke poumon, titene lo gue lo mu oxygène. Oxygène ni fade lo gue ti tingbi na ambeni akete kete ye so ayeke na ya ti mene, atene iri ni hémoglobine. Hémoglobine laa oxygène ni ague ati na ndö ni akale awe. Si fadeso mene ni ayeke mu oxygène ni ayeke gue ni na anzoroko ti tere mo oko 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 so atene ayeke cellule. Ayeke kobe ti ala laa. Ayeke mu ti gue na ala titene ala kue ala wara pupu so si ala vivre. Et aussi mene so fade lo yeke mu sucre na ya ti intestin ti mo. Fade lo yeke mu sucre so, lo yeke gue ni na tere mo titene tere ti mo ate sucre so si mo ga ngangu. Oxygène so kue so ayeke mu ayeke gue ni jusqu'à na ya ti cerveau ti mo, titene cerveau ti mo angba ngangu si cerveau ti mo akui ape. Tongana cerveau ti mo akui awe, mo kue mo kui awe. Donc ni laa mbi tene na ala mbi tene, tongana mo baa que go ti mo akomanse ti sara, ngu ayeke sigi na hon ti mo, mo yeke ti ko mingi. Ita ti mbi ti koli ti wali, ndo so mo yeke daa wala mo yeke na Poto wala mo yeke na Centrafrique, mo kpe yo na ndo ti nganga. Tongana lege ti nganga ayo, mo iri 1212 na kodro ti e ge. Ti kodro wande kâ ala hinga ni. Mo iri 1212 titene amu mo vite ague asara test ti mo. Tongana asara test ti mo si awara na tere ti mo, fade ayeke sara aussi examen ti baa fufu ti mo wala oxygène ni, pupu so Nzapa amu ni titene e wu so, angba na ya ti mo mingi. Parce que tongana oxygène angba na ya ti mo mingi, mo yeke na chance titene mo vivre. Parce que ayeke soigner mo vite, vite, vite titene mo vivre. Mais tongana oxygène ni adescend gbi si ayeke na gbe ti 50%, vie ti mo ayeke na danger. Mo ku na yanga daa ape, mo gue fade ayeke za ventilateur ou respirateur ou oxygène na fufu ti mo, ayeke za na hon ti mo, wala aza na yanga ti mo, akanga yanga ti mo ngangu, si ayeke huru pupu ni ague na ya ti kate ti mo titene mo so kuâ. Tongana mo ngba na yanga daa, ayeke compliqué, mo gue ngbi ti wara intoxication alimentaire. So atene mo te ye so ye ni ague na ya ti mo mbirimbiri ape, ye ni yanga ti mo anzere ape, mo te ye so ya ti mo akomanse ti son, mo yeke sasa, mo yeke sara puru kirikiri, mo yeke de, malade ni ayeke aggravé. Ni laa mbi tene na ala encore, il faut tongana mo hinga mo tene température, tere ti mo amu wâ mingi so, ange, même palu agbo mo so, ange mo gue yo asara examen ti baa wala ayeke palu wala ayeke Covid-19. Ayeke payé ape. Mo gue mo sara rapidement titene e na mo kue e so kuâ si e ga na malade na ya ti famille ti e ape. Mbi mu na ala merci. E sara ange, e sara ngia na tënë ti Covid-19 ape. E kiri fadeso ti li na ya ti sujet ti e ti laso, so ayeke kodro ti mo aye titene mo na ita ti mo ala ye tere oko si e leke kodro ni. Mais kozo si mbi li daa, ambeni azo ahunda na mbi question, ala insister. Parce que so ayeke travaux dirigés ape. Jusqu'à ngba gi 2 minutes so ala insister, ahunda si mbi mu aquestion ni ota. Mbi yeke mu, ayeke question ti Mustapha Mahamat. Mustapha Mahamat amu, ahunda question atene, mais voyage ti nyen laa si ngbere gbia François Bozizé na ngbere président ti Assemblée nationale Meckassoua, ala gue na Brazzaville na yanga ti lakui? Ala gue kâ so ndali ti nyen? Ni laa lo hunda mbi atene mbi, il faut mbi kiri na réponse ni. Si mbi ye ti tene na mo mbi tene, Denis Sassou Nguesso so lo yeke gbia ti Brazzaville, lo laa fade lo yeke wagbungo koko na kodro ti e ge so a iri atene médiateur ndali ti tënë ti kpale so e yeke na ni. Lo mu kua so na maboko ti Baba Mbongo so akui lani awe. Molenge ti Baba Mbongo aga amu kua so place ti babâ ti lo. Me ngangu kobela agbo lo, ayeke Denis Sassou Nguesso laa si Union africaine na communauté internationale amu lo atene tongana mbeni kpale ayeke na Centrafrique, lo fade lo baa lege ni. Mais pourquoi Bozizé na Meckassoua ahon? Bozizé na Meckassoua ala yeke amolenge ti kodro. Bozizé ayeke ngbere gbia so lo londo, guerre ati lani, lo hon. Guerre ahunzi siriri aga awe, lo kiri na kodro. Lo ga, lo fa tere ti lo, lo gue lo baa président, lo baa zo kue, lo ke sara songo na afamille ti lo, lo ke tambula yamba. Mbeni tënë actuellement ayeke na ndö ti lo ape. Tënë ti justice so abaa mbi ape. Mais lo ke tambula yamba tongana mbi na mo so e ke tambula. Meckassoua ayeke ngbele président ti assemblée lani, asara motion na ndö ti lo, ala zi lo awe. Mais tënë ahu ngangu na ndö ti Bozizé, na ndö ti Meckassoua. E ke diko na ya ti ambeti na ajournaux so ayeke sara na Centrafrique ge. E ke baa na ndö ti réseaux sociaux. E ke baa na yanga ti ambeni azo ti parti. E ke baa na yanga ti ambeni azo so ala yeke sara ye so atene iri ni live. Atene Bozizé na Meckassoua ala fâ seleka, c'est-à-dire ala le songo, si fadeso ala yeke baa na la France, mingi ni na Le Drian so ayeke ministre affaires étrangères, titene asara coup d'État na Touadéra. Que alégionnaire français aga mingi na Centrafrique, ala ga ti aider Meckassoua na Bozizé titene abi gbara na ya ti kodro. Tënë ni ahu mingi. Affiche aga mingi. Si, bon, gbia ti kodro, lo yeke institution. E azo so e yeke na tere ti lo so, si ahinga ti e yeke aconseiller ti lo, et puis aussi e yeke amembre ti conseil ti sécurité. E ma tënë so mingi. Membre ti conseil de sécurité ti Centrafrique, ti Nations Unies ape. E ma tënë so mingi. Tënë so amu ya ti palais, tënë so amu ya ti gouvernement, tënë so na assemblée, tënë so na yanga ti lege, azo kue ayeke gi tene gi tënë ni. E ma awe. Si fadeso lettre so azo ayeke sara na ya ti ajournaux ague ngbii ati na ambassade de France. Ambassade de France atene me ni ma ti ni mbeni tënë tongaso ape. Tënë so alondo ngbii ague asi na Élysée. Élysée atene non, ni ma ti ni mbeni mara ti tene tongaso ape. Tënë so alondo ngbii asi na Matignon. Matignon atene non, ni ma tere tënë tongaso ape. Fadeso tënë ni ague ati taa gi na Quai d'Orsay. So wa ti Quai d'Orsay ni ayeke Le Drian. Lo laa a accusé lo ngangu. Atene lo laa ala na aMeckassoua aye ti sara complot ti buba kodro. Hein? Ni laa si na e na nguru-gbia e tene non. Il faut e ma tënë so ayeke clair. Hein? E ga nduru ti gue na élection awe. Mais e yeke ma atënë ti bubango kodro. Et puis atene ala ye ti buba kodro ni titene ala sara si a iri ataxi moto, a iri ajeune, amu azo ti société civile, aza na lege si abuba ya ti élection, si fade e lingbi ti gue na transition. Si tene non. Tongana ayeke tongaso, il faut e gboto mê ti la France. Parce que ayeke la France laa accusé lo. Hein? Si na ya ti nguru-gbia e gboto mê ti Macron. E tene Macron, mais e na mo e yeke na problème ape. Diplomatie ti e na mo ayeke na lege ni. Mais asara tongana nyen si e yeke ma tënë na ndö ti mo, mo yeke mu yanga titene François Bozizé na Meckassoua abuba kodro? Ndali ti nyen? Ni laa e ye ti hinga ndani mbirimbiri. Si Macron atene kâ atene non. Ni hinga mbeni tënë tongaso oko ape. Mais ambassade ti ni na azo ti DGCE ayeke tokua mbeti na ni, atene ajournaux ti Centrafrique ayeke tene sioni tënë mingi na ndö ti relation ti e. Mais tënë so alondo na ndo wa? Wala alondo na ya ti opposition, wala alondo na assemblée, wala alondo na ya ti nguru-gbia? Ala kâ ala hinga ti ala ape. Mais ye so Macron, ni hinga, ni na président Touadéra, ni yeke na bon terme. Ni yeke na mbeni problème ape. Ni peut ti tene ni li gbe ti ambeni azo si ague akinda lo ape. Hein? Ni laa si Macron atene na gbia ti kodro, atene gbia ti kodro non. Ni yeke na problème na lo ape. So ayeke gi arumeur, ayeke gi na kodro ti lo kâ, ajournaliste ti kodro ti lo laa, apresse privée na ajeunesse ti kodro ti lo laa si ala yeke tene amara ti atene tongaso. Si gbia ti kodro atene non. Mais lo tene tongaso so ni sara tongana ayeke mbeni kota zo so ayeke baa tënë ti médiation ndali ti amara ti akpale tongaso titene ala ga ape, ayeke Denis Sassou Nguesso. Il faut lo baa na Denis Sassou Nguesso, ni kue ni baa na Denis Sassou Nguesso ti baa pourquoi tënë so ayeke wu na li ti ala mingi. Et puis a accusé Denis Sassou Nguesso aussi, atene lo laa, lo na Meckassoua ala yeke ma tere mingi. Lo laa fade lo yeke mu nginza na Meckassoua titene Meckassoua aga sara déstabilisation ni. Si fadeso agbia ti kodro use so ti Congo na ti Centrafrique ala ma tere awe. Ala ma tere aussi na gbia ti la France awe. Si fadeso atene bon, fade gbia ti Congo atokua avion, aga amu azo so use so, ague na ala, ague ahunda ala. Baa nda ti londongo ti ngbere gbia Bozizé na Meckassoua titene ala mu avion ahon laa. Mais l'heure so a iri ala so, Meckassoua a hésité ape. Meckassoua atene non, a iri ni ndali ti tënë ti médiation, ni yeke gue. Mais François Bozizé atene non, ni hinga ti ni ape, ni peut ti gue ti ni ape. Si atene mais comment, lo gue ape tongana nyen? Tënë awu na iri ti mo, mo gue ape tongana nyen? Si a intimé ordre na Bozizé so, lo ye fade titene lo gue ape. Hein? Si akota zo ti kodro, aministre ti intérieur kue ayeke na aéroport kâ, ala iri Bozizé atene Meckassoua aga awe, il faut lo ga, lo monter avion lo hon, lo gue si kâ, tongana ague agboto mê ti ala awe, fade ala kiri, ala ga tongana acentrafricain, e le songo, e leke kodro ti e. Ni laa si bon, Bozizé atene bon, comme ayeke tongaso ni peut ti ke ape, si fadeso lo gue na yanga ti lakui kete, ala mu avion, ala gue, asi kâ, si ague agboto mê ti ala, atene tënë na ala ngbii, atene non, kodro aga nzoni awe, e ga ti gue na élection awe, il faut e gue gi na lege ti élection. Ndia ti kodro ti e ayeke titene e gue gi na élection. Gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra aye gi titene e gue gi na élection. Titene tongana zo so apeuple centrafricain ayeda na poko ni, tongana asoro lo awe, fade lo laa lo mu mbata ti gbia ni titene acontinuer œuvre ti Forum de Bangui so ayeke arésolution so titene e gue ni yeke yeke si kodro ti e aga na ya ti siriri. Baa ita ti mbi, Moustapha Mahamat, tënë so mbi peut ti tene na mo laa. Mais tënë so ala gue ala tene kâ, mbi peut ti tene mbi kiri na gbe ni na mo ape. Parce que ayeke gbia ti Congo Brazzaville na gbia ti République centrafricaine, ala laa si ala yeke na téléphone rouge titene ala tene tënë na ndö ti so apassé. Mbeni question ni so ita ti mbi ahunda mbi avec insistance, iri ti lo ayeke Gildas Tia Kongba. Gildas Tia Kongba atene mbi o, na l'heure so kodro ayeke ga siriri, na l'heure so gouvernement ayeke sara kua ti lo na lege ti accord ti Khartoum so si asigné na Bangui. Mais ambeni amolenge ti kodro so ayeke na sese ti Poto, iri ti ala ayeke Guinon na Maïté. So Maïté ni ayeke ti lo na ya ti Kerembese, ala londo titene ala yeke tene ambeni abuba tënë na iri ti ambeni amembre ti gouvernement, surtout ti ministre Henri Dondra. Mais mbi o, est-ce que so ayeke na lege ni? Bon. Ayeke na mbi titene mbi tene na mo Gildas Tia Kongba si ayeke na lege ni ou ayeke na lege ni ape. Mais tënë so mbi peut ti tene mbi tene na mo, mbi tene il faut e kpe akota zo so ayeke na ndö ti kodro so tongana président amu mbeni mbage ti pouvoir so peuple amu na lo, si lo mu na premier ministre, premier ministre akota yanga ni amu na ala titene ala sara na kua, il faut azo so ala kpe nga ala kete si. Parce que mbi kue mbi baa atënë so ita ti mbi Maïté ayeke tene na ndö ti Kerembese. Mais tongana tënë so lo tene na ndö ti Kerembese, lo yeke journaliste polémique so ayeke nzoni, so ayeke kua ti lo laa. Mais tënë so mingi lo tene, lo kiri lo accuser gi lo wani. Hein? Lo tene, bon, ministre Dondra ayeke mu na ni nginza titene ni leke tënë ti lo si lo ga premier ministre ou lo ga ministre d'État. So ayeke tënë titene mo journaliste mo tene laa ape. Parce que tënë so lo Kerembese lo yeke tene ka so, est-ce que tënë ti lo ni laa si ague ti motiver président ti kodro na pouvoir discrétionnel ti président ti kodro titene anommé zo? L'heure so président aye ti nommé zo, lo besoin titene lo gue ndö ti réseaux sociaux, lo ma tënë so a-ita ti Guinon ou Ngouandjika ou Kerembese, hein, ou Radio Asi Bonanga Kofunda Studio ayeke tene si fade ayeke mu zo na kua? Non. Ayeke pouvoir discrétionnaire ti président so tongana lo ye titene lo mu mbeni zo aga premier ministre, lo yeke iri zo ni, lo yeke consulter lo, lo yeke na zo ota, zo osio, zo oku. Lo yeke consulter ala awe si fadeso si lo yeke mu titene aga premier ministre, chef ti gouvernement, ou aga ministre d'État. Mais Dondra ahunda ti ga ministre d'État ni so, différence ti ministre so lo yeke na ni so na ministre d'État ni so ayeke nyen? Ayeke mbeni ye oko ape. Mbeni kota différence ayeke ti lo daa ape. Hein? Donc tongana Dondra amu nginza ti lo si lo buba titene lo mu na Kerembese, mais Dondra peut-être que lo yeke zo so lo hinga ndo ape. A étonné mbi ngangu. Tongana mbeni ngangu molenge ti kodro tongana Dondra so lo yeke sara kua ti lo pendere mingi. Lo yeke l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Lo yeke zo so depuis so si gbia ti kodro amu lo tongana ministre ti finance, lo redresser finance. Lo redresser. Même si ambeni aye angba kete kete na agoro na niveau ti atrésor, mais Dondra, lo leke taa finance na image ti zo so ahinga mbeti, na image ti technocrate, hein? Parce que quand même, Dondra ayeke zo krekre ape, hein? Lo londo so lo yeke directeur général ti mbeni kota institution, hein, financière, hein? So a iri atene FAGACE. Lo londo daa kâ laa lo ga ti sara kua ge. Nginza so lo yeke gagner na FAGACE kâ akono mingi. Ahon ti so lo sara ge awe. Ça veut dire que lo sara mbeni so atene iri ni ayeke sacrifice ti ga ti sara kua ndali ti kodro ti lo. Depuis so Dondra ayeke sara kua tongana ministre ti finance, ayeke payer salaire na le 25. Depuis 3 ans, 4 ans so, asara retard gi oko so apayer salaire na le 26. Retard ti un jour. So gbia ti kodro agboto mê ti lo na conseil des ministres ti retard ti un jour. Asyndicat ahinga atene non, retard ti un jour, ça va. Dondra, kua so Dondra asara, hein, titene mbi ga ge titene mbi gonda lo ape. Mais Banque mondiale agonda lo, FMI agonda lo. Arésultat micro et macroéconomique ti kua so lo sara, arevue ti a-institution ti Bretton Woods agonda Dondra ngangu. Tongana l'heure titene Dondra aga premier ministre ande, fade gbia ti kodro ayeke mu yanga, ayeke sara décret titene Dondra aga premier ministre ou ministre d'État, tongaso si azo ni ayeke tene tënë ni so. Mais mara ti atënë so ala yeke tene so ayeke titene aza Dondra na difficulté na devant ti premier ministre Grebada. Parce que mo hinga poste so mo yeke daa. C'est vrai, e yeke azo. Tongana ayeke tene atene mbeni zo ague na ndo ti nganga, parce que Kerembese aga nganga awe. Ague ti baa nganga, amu nganga na Kerembese Mayete. Alors Mayete ado motengele ngbii, lo bi zeke, lo bi zeke. Atene bon, baa, fade mo yeke ga premier ministre. Bon, lo sara ni ngbii araté awe, araté awe. Wala mbeni gingo yanga ayeke daa, wala nginza ni so atoka deuxième ni ape, si lo ga ti sigi na ndani. Mais so lo sigi na ndani so, ça veut dire que lo yeke corrompu. Amu na lo nginza ni lo te awe. Hein? Si ayeke vrai laa amu na lo nginza ni so, donc amu na lo nginza lo te awe. Lo fa tere ti lo vinga que lo yeke corrompu. Normalement gi lani so si amu na lo nginza ni so, lo doit ti gue en tant que journaliste polémiste, lo fa nginza ni. Lo fa nginza ni atene baa, Dondra atokua na ni nginza tongaso. Lo fa Western Union ni, baa ita ti Dondra laa asara intermédiaire, atokua na ni nginza. Lo ngba lo fa awe, ah, tongana lo fa tongaso e baa, gbia ti kodro ayeke zi Dondra tout de suite. Parce que mo na ya ti gouvernement, Mo peut ti gue ti baa mbadi, mo peut ti gue ti baa nganga, ti gue ti do yoro, ti do yoro ndo ti Krembese kâ, na ndo ti Maïté, si titene mo ga premier ministre ou ministre d'État ape. Ti koya ti mbi gi no, lo na Dondra, ala wara mbeni tënë lani, ague jusqu'à na mbage ti justice. Mais tënë so ahunzi awe. Mbi pense e iri koya gi no, e gboto mê ti lo. E tene lo non. So ayeke ita ti mo laa. So ayeke ita ti mo. E yeke hinga ye ti kekereke ape. Mo gi no kekereke mo peut ga député. Gi no kekereke mo peut ti ga ministre. Gi no kekereke mo peut ga premier ministre. Gi no kekereke mo peut ga même président ti kodro. Hein? So ayeke ita ti mo. Et puis lo aussi lo peut ti ga président ti kodro, lo peut ti ga premier ministre. Dondra, lo yeke iri mo titene mo na lo mo sara kua. Comme si mo yeke iri lo titene mo sara kua. Hein? Donc il faut so ayeke wango laa, mbi mu na ita ti mbi gi no, mbi mu na koya ti mbi gi no, mbi mu na ngambe ti mbi Maïté. Il faut e za amara tënë tongaso titene e gue na devant. Alingbi na thème ti so mbi fa laso mbi tene, e kue e yeke amolenge ti kodro pour le meilleur et pour le pire. Kodro ti e abesoin e. Mbeni zo so ahunda tënë ni ti ota ni titene mbi hunzi na ni ge, iri lo Nikita Popov. Mais ti Nikita Popov ni so me, wala mbi yeke ennemi ti lo, wala mbi yeke adversaire ti lo, wala lo wara mbi na ndö ti mbeni zo, mbi hinga ape. Lo chauffer mbi ahon ndoni, mbi tene, ah! Mo yeke ngambe ti mbi, mo yeke molenge ti mbi. E yeke na ya ti démocratie laa, mbi respecter tënë so mo tene. Mais mo sara me mbeti, mo accuser général Linguissara Wanze Henri. Mo tene mbi o, il faut mbi surveiller Linguissara Wanze Henri. Lo yeke nzoni zo ape. Lo laa lo yeke gue titene lo bi gouvernement, lo bi pouvoir ti Touadéra na sese, parce que lo yeke tongana espion ti aSeleka. Lo na aSeleka ayeke na connivence. Il faut e sara ngia na lo pepe. Si mbi tene mo wala Nikita Popov, mo yeke na ya ti mbeni kota réseau ti espionnage, mo yeke na ya ti mbeni kota réseau ti renseignement, titene wala mo yeke na ndö ti terrain ge, si mo gi poko ti Linguissara Wanze so lo yeke général ti, bon, ti l'armée, gendarmerie, et puis lo yeke ministre ti intérieur. Bon, mo tene na mbi so, mbi ayeke négliger information ape. Mbi ayeke zo so mbi yeke membre ti conseil ti sécurité ti Bangui. Mbi négliger information ni ape. E mu na mo merci na tënë so mo tene na ndö ti général Wanze. Mais mo hinga que général Wanze ayeke ministre ti intérieur. Lo yeke na confiance ti gbia ti kodro. Général Linguissara Wanze, lo aussi, lo yeke l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. L'homme qu'il faut à l'endroit qu'il faut. Exactement comme Henri Marie Dondra. Ayeke azo so ala sara kua nzoni mingi. Linguissara, lo yeke lani na ya ti transition ti Djotodia, lo yeke na ya ti transition ti Samba-Panza. Si laso lo yeke na tere ti gbia Faustin Archange Touadéra. Lo yeke zo so lo hinga comment gestion ti la police, ti gendarmerie, ti aforce de défense et de sécurité na temps ti Djotodia, na gbe ti Nicolas Tiangaye, na gbe ti madame Samba-Panza. Si amu lo so ndali ti expérience ti lo, ndali ti kua ti lo ti proximité so lo yeke sara na ya ti akete kodro, et puis na azo so si gouvernement asigné accord na ala so ayeke aturugu kpale. Lo hinga ala bien. Mais wala ma ti so mo baa lo gue lo yeke sara photo na achef ti agroupe armé, si mo sigi na mara tënë so, photo ayeke photo. Lo yeke zo so lo yeke ministre intérieur, lo na ala ayeke sara kua ndurunduru. Mo ma awe. Donc mo za be ti mo na sese kpo. Linguissara ayeke ngangu molenge ti kodro, lo yeke sara kua ti lo na lege ni. Tongana l'heure so e yeke hinga ande e tene baa lo yeke sara kua lege ni ape, fade gbia ti kodro so lo yeke na arenseignement ahon tanga ti azo ti Centrafrique kue, fade apeut titene ahinga, fade agi mbeni place so kua nde aza lo daa. Mais pour le moment, Lo laa lo lingbi na kua so lo yeke sara so. Preuve, gbia ti kodro amu na lo mbeni kota kamba ti général na ndö ti ngbele kua ti général ti lo so lo yeke na ni. So afa atene lo yeke taa molenge ti kodro so lo hinga ti sara kua, ya ti kua ti apurusu na kua ti agendarmerie so lo sara so laa. Mbi mu merci na Moustapha Mahamat, mbi mu merci na Gildas Tiangonda, mbi mu merci na Nikita Popov. E kiri fadeso na ya ti programme ti e. Merci, Sista Ngola Ramadan. Trois fois, Sista Ngola Ramadan. Sista Ngola, alléluia. Sista Ngola, merci. Sista Ngola Ramadan, quatre fois, cinq fois, Sista Ramadan Ngola.